ก็กลบในบ่มงนึงภายในหิเนยนึงภายในหิเนยพาริลามาเนหาเดเลยคุโกปายาเฮเนรมงยาพารอนอคานอบึกหาบิสิงโกฮอกิบทรายชอบยมุกตริมันยาขาวนินิสัมพลิสานอตาลนอสไซตอนิวนึงภายในหิเนยอตยอมไทกาดีนึงอหัมจามงโกHoro pilala rotogo bekhao hor mesenggai Koglob rotogo pandai ni kisi bedego Nobar no methebo nang phainai hinai Belayo seijagni ni mungno yafaro Nasing mungni dunukjak mokolo töyriwei Haifano poito bonang yaksuro Tomo nang phaike waisano manayei Langmang kamu hamzak mong koklo bangai Nang phainai songai tabuk bo homsang mesenggo Menago saisong azogai khakleyo Jorakhok yapri selejagai bethago Siring-siring nini kayane muklio Nang phainai hinai no khao talkao Athukiri rok sere-sere ke nini kok salayo Boyar sipsao nini motom hohu bahai Bekhayong muyuk naharai nini babai Nang phaina hinai forki gana yak sungai Siarini bisingo nini sampli rutugo Nang siring saki gana menei phayo Sisai siwo obo emanggo simalayo Nang phaina hinai tabuk bo wati wawo Kisihani bahayo nini yapri kamawo Phailam nahar-naharo khakamatiyei Salsa phainai kebai khathebawei Nang phainai hinai tabuk bo nasingo Bekhani tailam phiyok toni sogo Nang phainai hinai tabuk bo khungtang subsubo Babraisai hoisai ransai thang-thango Phaya phano khanono lobai resabo Nang phainai hinai no imang tabukbo khumorokobo Nang phainai hinai salbrom sal ketalkawo Satungo nini mekhangni pilala rutugo Lama-lama nini yapri khorang khenawo Lama gudra asomsa nini mekhang nukthok matongo Nang phainai hinai tabuk bo bekhao maisugo Nang bai kesengjak yakbai nukjago khao Ran sajak khumni bahai maya bekhao bo Nini bahai pirsawei tongo nobaro Nang phainai hinai khumro tabuk bo baro Teilelek khumni bahai khano sotono Wataini bethai nang angai sago kalayo Mokhol husani nang birei kemalango Nang phainai hinai tabuk bo khapango puito tongo Nini mangpiliwo rigo muklik buksawo Engmano salsa nang dogatok phainai Kokno nargai sama ang phaiphinai Phaya phano hamjak mong tuimuk khawo Nini mungno suriwino okha bansiwo Nang phainai hinai tabuk bo olang ma sisai tongo Hayong ni gobang ma tekto Yasagei bokhrogo